Buenos días, estamos con una Ford F-150 2008, motor 4.6, la cual reportan que el motor está un poco inestable, en la cual venimos a checar lo que son las bobinas. Pues bueno, estamos conectados en lo que es en la bobina del pistón número 8 y pues vemos con el osciloscopio que está fallando. Aquí vemos lo que es la falla. Estamos conectados también en la bobina del pistón número 7, que es esta, y podemos ver su gráfica, en la cual está trabajando correctamente, por lo que podemos diagnosticar que hay un fallo en la bobina del pistón número 8. Como podemos observar, pues ahí está lo que es el fallo en la bobina número 8. Aquí podemos observar lo que es la bobina. Al parecer fue humedad, lo cual el cliente reporta que la llevaron a lavar el motor y pues que empezó ese problema de temblar el motor. Entonces al parecer le entró humedad a lo que es la cavidad de la bujía. Se está verificando lo que es la cavidad de donde va la bujía y pues como podemos ver aquí en la cámara, pues tiene óxido, se llenó de como humedad y pues eso es lo que está provocando el fallo en el pistón número 8 con la bujía con óxido que podemos ver aquí en la cámara. Vamos a ver. Como podemos observar, metemos la sonda de la cámara y pues aquí podemos observar lo que es óxido en la bujía y que es lo que nos está provocando el problema con el pistón número 8. Ahí se puede ver claramente el óxido, unos puntitos blancos que se ven ahí al fondo de la bujía. Esa es la bujía. Pues bueno, diagnóstico que hay que cambiar la bujía.